Mun cina tami vaikut en zosi ngai zosi a masa penin i Topa uh, i Mangpa uh, i Pakai uh Jesu Khrist minin ka hinggal khutsa uh hi. Na omna ciat uh ah dam le pitin om ciat vau tasin ka mawng a, thungetna ah note ka hing phawh zing gige ahi. Note thungetna zong ka ngen ahi. Tua le tami vaikun en zing ngai zing ten zong hanthawnna thu nei hah zel ua lungdam mahmah ing. Note hanthawnna tawh tami vaikun kang zop thei ahi bo hi. Tua zia in hih no tungah lungdamna lianpi ka phuang masa ahi. Tuni simun ahi le Luke bung 16 a pansa i sim ding uh ahi a, a tang 19 a pan 31 tan. Mihaupa le Lazarus tangthu. A na piang tahtah tangthu ahi samsia a, Topa Jesu in gentehna tangthu a a na sut tangthu ngai mahmah khat ahi. Tua le thei dinga kilawmin tami parable, tami gentehna tangthu hi Luke Gospel maimai ah a kimu ahi. Gospel dangah i mu si uh hi. Lazarus mizawng mahmah khat pha ve. Genthei ta a hing. Tua le ama tawh kinai mahmah mihausapa. Nisima an neh tui dawn nuam ta a, pawi bawl zingpa. Tua le punsil nihten hoih penpen silthawpa, pun sandup, tangcing pun nen hi ta ven. Mihaute kivon banga kivon thaw khat. Ama ni tangthu ahi a. Tua le ama ni hi nua lam ciangin, ci pen leitung tawp zo ciangin, ci pen ama ni a si zo ciangin, a hin dan uh ang kilebul ta hi. Tami tangthu ahi a, a ngai mahmah a. Tami tangthu in eite bang ei hilh a hei, tua mi i ngaihtuah ding uh hi. Lai Siangtho na tawi uh le Luke bung 16 na en un len. A tang 19 a panin i sim ding uh hi. Mihausa koi hiai khat a om a, aman puan sandup le tangcin puan nen a sil a, ne in dawnin nisimin pawi bawlin a om hi. Tua le mizawng khat Lazarus kici a pumtanga pha vei khat a om a, ama mihausapa kelkot phungah hi a lumsah uh a, aman mihausapa dawkang tunga khate nengkete lia a gilva ding hi a hangaih hi. Uite a hing pei zel uh a, a himate hi a liapia uh hi. Tami tangthu hi tangthu huaisia khat ahi. Huaisia mahmah Lazarus huaisia ci pen hi pha vei huaisia. Vun natna hi. Natna huaisia mahmah khat ahi. Tua le langkhat ah mi nuamsa khat om ahi. Mihausa khat. Nisima an neh tui dawn a lui pawi a bawl zing. Tangcin puan nen a sil, puan sandup, puan ausan zong hi ci mai vai. Mihaute kivon dana kivonin hinkhua nuam ta in hi a mang ahi. Ci pen hi hinna kibang lo khat nuamsa mahmah khat pha vei a, a hausapa kelkot a to. Uite ang pei in a hima liapia na lai uh. Hi cin Topa Jesu in tami tangthu a sut hi. Tangthu huaisia mahmah khat in hi ka mu a i gensa mah bangin Luke maimai in tami tangthu hi a na khum ahi. A banah khucin Lazarus a hing si bepin vansawlsiangte in Abraham ang sungah hi a pualut ta uh hi. Khucin mihausapa zong a si a kivui ta hi. Amah khu genthei hesu thaw in hi misi khua ah a hing om ta a. Tua muna a dahto le Abraham ang sunga Lazarus to hi a galmu ahi. Lazarus a si ta a. Genthei liangvai, leitung gentheina zosia a thuah zovin a si a, a ha hi Abraham ang tungah a tu ta ahi. A banah mihausapa zong bangzah ta in hau ta lei, leitung hausatna ni khat ni cianga i nei i lam nuam lei dah leh i nualsi ding i theisa uh ahi a. Tua leh Pasian deihsakna i zon ka mu a, leitungah pen mihausa a om ahi. Mizawng zong a om hi. Tun gentehna in Africa gama mizawngte hehpihhuai mahmah hi. Tulai-in India gama mizawngte ci thu a om seng nawn cia in Africa gama mizawng mingaute hi dim na lai ahi. Galzia, tualgalzia, tua le khuahui hoih lo zia, a zia tampi khat cih pen hi gualzawh lo zia, khuahui hoih lo zia ci mai vai. Mizawng khal a tam mahmah a. Tua le America gam a en lei a gentehna in America guai le India a zong Ambani innkuante, Adani innkuante, a hau mahmah uh hi, i thei uh hi. Tua le America ah Pu Trump Amah pen millionaire hi gual lo a, billionaire. Amah private jet plane tawh zin ahi amah. A vanleng tungah zong a kigial hi Trump. Tua le Bill Gates, Microsoft computer a na minthang pa. Tua le Elon Musk i thei uh a. Hih ci-in America gam ah zong mihau a tam hi. Ci pen leitung hi mihau tamna le mizawngkhalte tamna ahi a. A tamzaw tahtah, a tamzaw tahtah ahileh i theisa mah bangin mizawngte ahi. Tuntana mihaupa hi amah zong ang si ta ahi. Tua le a si a, misi khua ah a hing om ta a, tua muna a dahto le Abraham ang sunga Lazarus to a mu ahi. Tua mi-in amah hi a kikokhia a, Pa Abraham aw, hing hehpih in, Lazarus in a khutme dawn tui-ah hing dia henlen ka lei votsak dingin hing sawl in, a ci ahi. Hi nan le Abraham in a kungah, Ka tapa, nang in na dam lai-in silhoite na kimu a, tua mah bangin Lazarus in silhoi lote hi a na mu ahi. Hi nan le tu-in ama hamuanin a om a, nang pen gimthuain na om hi. Hih ci-in Abraham in a na dawng va giap ta hi. Tun sil kilehbul dan na mu ta uh ei. A hin lai tua un Lazarus a genthei mahmah hi. Pha a vei mi ahi. Mihausa pan nuam a sa a, punsil nihten hoih pen a kisil a kiten a, nisimin pawi a bawl ahi. Tua le sawl le mi zong sual le sal zong a hau ahi. Tun Leitung a hin lai-a mi nuamsapa hi khutdawh ang hi ta hi. Khutdawh in ang pang ta hi. Misi khua a pansan ci pen hi meikuangpi panin, hell panin a dahto leh Lazarus Abraham anga to hi a za, a mu hi. Tua ciang, "Aw Pu Abraham aw, lungsiat tan, ka pa Abraham aw, Lazarus hing sawl in len, a khutme tui-ah hing dia hen len, ka lei hing votsak leh i zaw, nang sawl thei di." Tun mihaupa hi khutdawh in ang pang ta hi. Abraham in, "Aw ka tapa aw," a ci hi. Bang dinga Topa Jesu in a na hi ci gen sese di. Abraham kamteng, "Ka tapa aw, nang migilo sagilo pa aw, mi muda pa aw, leitung na hin lai-a, na nopsakna lai-a, na kelkot a, Lazarus neh ding, ta ding, dawn ding nei lo na pia ta ve te. Na thu nuam, na thu nuam ta ve te," a ci ding dan hi zaw in hi na le, "Ka ta," a ci hi. Vangam ah kamteng ngai kizang ahi. "Ka tapa aw, na dam lai tua un, nang in nopsakna na kimu a, ahin tun Lazarus in nopna a kimu hi. Tun hinkhua zo ciangin na a kilehbulh hi ta hi. Sorry mahmah. Lazarus ang sawl thei siang a zia pen nang le kei kikal ah hong gawm kua khat a om a, ko pana mi ang pei thei lo ding, no pana zong kote langa ang lut thei lo nading he hawkum khat om ahi. Sorry mahmah, a kikawm thei i hi nawn se hi. Ci-in hi Abraham in kamdam no in a na dawng ahi. I gensa mah bangin vangamah kamdam a kizang hi. I gensa mah bangin tana pasal nih a si zo in a omtan dan uh hi ang kilebul ta ahi. Hamsatna tangpa nopsatna tang a suah a, a dam lai-a nopsatna tangpa hi genthei thu in a hing om ta ahi. Hi ci-in aman Abraham kungah ngetna a nei kia ahi. Huci ahih leh pa aw, ama ka pa in a sawl in leng ka hing ngen hi. A zia pen unau pasal nga ka nei a, amau tami muna hing tun lo nadingun hi va genpih hen a ci hi. Tun tana mihausapa hi, misi khua a tungta, ahi sih le meikuangpi a tungta, ahin a unau sanggamte a phawhsam ahi. Tua zen hi tana mipa zong hi ken ka mawsiat sia. Leitung a len lai-a a dam lai-in hi ama a nasep ga a kineh ahi bo hi. Koima a gu ahi tuan se hi. Ahin aman a bawl khial khat ahi sih leh a bawl lo khat bang ahi sih leh a kelkot a genthei ta a Lazarus khu na vat a leh tua mi maimai a na bawl khial ahi mi gilo tulthat guta zong hi tuan si hi. Hi ci-in meikuangpi panin misi khua panin ang kiko a, Pu Abraham aw, ahi thei leh tua leh Lazarus uh hi leitung a va sawl in len ka unaute va galgih ta leh na hinkhua uh hoih ta in mang un. Tua hi sih leh kei tunna munah na tung ding uh hi. Tua ci-in ama va pei suh hen len va galgih ta leh thu va hilh ta leh. Tua leh Abraham in bangci bangin a dawng e. Amaute in Moses le gualneite a nei uh hi. Tuate thu a ngai sih uh leh mi si khat hingkia le zong a tahsang tuan sih ding uh hi. A tang 31 ah sihna pana mi khat tho hen len a unaute va hilte zong amate a tahsang tuan sih ding uh hi ci-in hi Abraham in tana mihaupa a dawng ta ahi. U le naute, tuni Topa Jesu in gentehna tangthu a na sut i sim uh a, Mangkam in gen lei dramatic reversal of roles ci pen mihing nih hinkhua ang kilebulna ci vai. A nuamsapa genthei thu, dam hunna genthei thu pa tun nuam nopsana Abraham anga ki-op ta. Hi ci-in hi mihausapan bangma hi a law thei nawn si ahi. A dangtana bangma ci a theu thei nawn lo ding ahi. A unaute hilh dingin zong Lazarus zong a kumsuh tuan si ding ahi. Tua leh Abraham a pansan koima zong a kumsuh thei tuan si dinga, tua mihausapan genthei a tuana, meikuangpi pan koima zong vangamah a ka thei tuan si ding ahi. Hi ci-in hi a hausapa hi tun a genthei a suahta a, a gentheipa minuamsa a suahta ahi. U le naute, theology tomno khat gen vai. Theology ci pen Pasian thu cina ahi a. Pasian thu hi, Pope te, Father te, Sister te, Pastor te in a zil ahi a. Mi nautang in, theology, Pasian thu i zil khol si uh a. Tomno khat gen vai. Ei Christian theology ah Pasian thu ei kihilh dungzui in hi mawhna khat a om ahi. English in the sin of commission, the sin of omission a kici hi. Ci pen hi bawl dinga kilawm i bawl loh tami mawhna khat om ahi. A gentehnan i kelkot ah hi sileh i kot ah ang kikiu in mizawngkhal khat, meithai khat ama, taka khat ama, Pu aw, neh ding ta ding nei sing, dawn ding nei sing, sum le pai zong nei sing, nei hu thei dei, cia a khut ang dawng iang uh a, a puansilh a nite na zong mizawng ahi, i thei uh hi. A maisu dan zong mizawng mi gentheih hi ci-in i thei uh hi. A khuahei dan zong i et leh mizawng khal hi. Thei napipi a, pia thei napi a, nei napi a i piak loh. Tami khu bawl dinga kilawm i bawl loh mawhna a kici hi theology ah. Catholic theology, Protestant theology, Lutheran te theology, Jew te theology, tami a kigen ahi. Topa Jesu in zong a gen ahi. Tuni tangthu hi, tami mawhna tangthu ahi. Bawl dinga kilawm, bawl loh mawhna. Tun en cian vai. Mihaupa a kelkot a Lazarus genthei ta a to. Uiten a hima ang lialet uh. Khat pan zong a khete ninga teng kete hi a ne ngap vetvot. Hi la koiman an pe lo. Tampa mawhna hi tualtha mawhna hi si. Angkawmna mawhna zong hi tun si hi. Lungsim gitlona zong hi tun si hi. Ama mawhna bang e. Bawl ding kilawm a bawl lo mawhna. Tami mawhna a na bawl kha hi. Ci pen hi Lazarus a na khuatua thei mahmah. Ama mihausa hi. A punsil a niten khat na hawm ta leh, tuihai khat na dawnsak ta leh, an pakan khat na pe ta leh, ama zong Lazarus banga nuamsa ding ahi. Ama zong Abraham anga tu ding ahi. Hi nan leh bawl ding kilawm a na bawl si ahi. Hi cin meikuangpi ah a tung ta a, tuana law thei bangma om nawn si ahi. Abraham a kawm thei si ahi. Lazarus zong a kawm suh thei si ahi. Ama zong a kato thei si ding ahi. Bawl ding kilawm na khat a bawl lo zin kumtawna dingin meikuangpi ah genthei in a om ta ahi. U le naute, ei Khristian pawlpite hi mi khuatua pawlpite saptuamte i hi uh hi. Ci pen leitunga saptuam khat popo, pawlpi khat popo ahi charity, mi hehpihna program i nei hi kum khat sungin. Catholic pawlpi bangah a gentehnan Lent hunin, Topa Jesu gentheina i ngaihtuah hunin hi Lenten collection a kibawl ahi. Tami hi bishop te a kipia, bishop te hin Roma Pope kungah a hahto uh hi. Mi gentheite panpihna ding. Tua le October ha tawp ni-in, ahi le October ha sunga nipi nukhia penin Mission Sunday collection om kia hi. Mission nasep, Pasian nasemte panpihna dingin hi collection a kibawl kia hi. Hi cin hi saptuam dangdangte in zong Lamka khua sungah zong ka thei ahi. Mizawngte gentheina dinga sum le pai collection kikhol teng, kitua teng, a diadia a peisa kum ni masanga galtai vaitaite dinga sum le pai, punsil niten, antang tuibuh, Lamka khua sunga pawlpi zosia in collection a bawlte uh bangzapi khat a tungthaw hi. Hi cin ei Khristian pawlpite hi i bawl ding lawm bawl po leh, ci pen mi i khuatua dingte lawm khuatua po leh, vangam ei a hi. Ahin mihing hi zin dawimangpa in ei sol ding ahi, ei thasiasak ding ahi. I innvengte gentheina mun a pi a mu lo i kipan ni zong om hi. Mi khat panpi ding lawm i panpi loin i om kha ding hi. Min i mai-ah khut dawng ngiang uh a pia thei nading, sum le pai nei nading, sum le pai nei napi a pia nuam lo. Tami dinmun a i lut nawn nadingin thu ngen ngai u le naute. Hi cin hi the sin of omission. Bawl dinga kilawm bawl lo mawhna, tami mawhna nei a i lut nawn nadingin thu ngen vai, hanciam vai cin hi i kihanthawn uh hi. Tuni a dingin tamteng tawng a phot vai, genkhial, genval, ngaidam. Khat le khat kihanthawnna thu ahi a, bawl dinga kilawm bawl loh tami mawhna paimang vai in, bawl dinga kilawm bawl zin vai ci-in i kihanthawn uh hi. Na dam ciat ta un, kipak ing.